أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Sukia suldu Umar radhiyallahu anhu siiku Islam. So Umar radhiyallahu an panganda gulangwa na Muslim agwi pekela ko mga mga paraten yan na mitataralo so kasusupakan yan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam agu tanto mangungunaan ko kaprasta ako mga Muslim ko unaan o daniyang panakasul si iku Islam. Miyagay sa alungan na si iku kaya pagupaka to mga Quraysh na tiyagiran so tao apakaraw abuno niyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na so Umar radiyallahu anhu na inipanguraw niyan din na ginawa niyan. Ayaw ng buno, ayang buno ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya miyatiro Umar na mata na tigina kugang ka hay Umar. O di na miyatiro ira na mata na miyatiro ira na kugang mata na tira na kugang ka hay Umar. Na piseng galay niyan so pedangyan na piantakyan din so lalan sakit tumanan niya na kumarata ang tapian. Na si kuy pagukitian na miyabalakian so Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu an apadako bangsa Az-Zuhra. Na inisi ano Sa'ad tigina hay Umar na anda kay nisung na miyatir Umar na tigyan na pagimas sa dinakan dinatigian sa Muhammad. So Sa'ad radiyallahu anhu na miyatir iyan at tigyan na bangkat tigyan di katawi asubanu Hashim agusubanu Zuhra agusubanu Abdi Manaf ng bunuong kaira na mambu at kitas. Na so Umar radiyallahu anhu na sabaw sangkot wa tapaos na masagi-sagit aapias ka na inawaan ka so agama o mga loks ka. Yutimiyat mambu Umar mingi sembagyan si iku Sa'ad apya bisa tigyan ka na inawaan ka so agama o mga loks ka. Na una anakan sakad na tigyan una anakan sa kaon naraka sa bininda so Umar radiyallahu anhu so pedangyan na so Sa'ad radiyallahu an na rininayagyan so kiyasul diyan si iku Islam na binindes yan naman buso pedangyan na sudin so kaplabukiran na Peter o Sa'ad radiyallahu an at tanurang katigyan daan swalain ka kasubabayin ka at tigyan na gusto bati ka na langon siran din na sumiulad si iku Islam. Na so kaya nagaro o Umar radiyallahu an na inisukyaw ararangit so Umar na biyang kiring yan so lalakaw niyan si ikwalay ububay niyan na so paytaw nagagalidan sa sulad nagyang koto at tiwalaya na makipupumanganda usiran sa Quran si iku Khabbab radiyallahu anhu na tiyuto ko Umar radiyallahu an so pinto na piyasong yan so bubay niyan sa lakain katigyan nagyang kanina pinto. Na so Khabbab radiyallahu anhu na so kaya na ganyan kulagu Umar na mitipo ka din sa sulad na kialipatan yan so kasusuratan ko Quran aawidan yan na so kiala kayo ubaway niyan ako pinto na tingala sa kanya ng Umar agin yan untiroon hayat tigyan na redway o ginawa niyan na apya bisat tigyan saka na inawa na ka suwagamang ka na so ulo o bubay niya na may pirugo na sumiulad si Umar na pitiro iyan anto na atigyan ni pasuan niyo naguanto na ang kutwa mi sasagi amiyang nagakan sa liyo na pitiro batian agi kami atigyan ng bitiyarai na pitiro Umar radiyallahu anhu bapia bisa tigyan sa kapan na inawa na ka suwaga mo mga loks ka gusto miulad ka sang kaya bugu agama na inisembagu batian anto na atigin isuan na ka amay kagiyang kaya bagua agama na taralbi agu aya benar na tanto mimberagani so Umar radiyallahu anhu na tira kusunin subatian na taman sa pitangunay niyan susumpa yan na piranagyan sa masarangit na so kapunga ngakulan o bubay niyan
na tipi yang paman sebenar sa paras na mipiru sebenar na mipiru sebenar lagi yang kotoa bias ubabay niyan nas eko kabubaloy niyan abubay Umar na miniguraw kiyan hayat tigin Umar di kami at tigiyan di maprana gapantag buko kebaloy ami ang mga Muslim pamakinagkatigiyan na karami din na matay kami ang mga Muslim kaya tigin Umar na kabarobid na matay kami ang mga Muslim. Sa sadin sa na kay manto ng gulalan na kada na ko kabaya ka. Nasukyari na ko Umar na malos kanyan miyaya sang kutwa kaya niyan. Sa kaya pirugwa ulo ubabay niyan na miyaya niyan so kasusuratan ko Quran. Ami dibegak o Khabbab radhiyallahu anhu na pitir iyan pakiilay ni urak kana tiginan tunang kanan na pitir ubabay niyan dia tigi na kepakay saka nada masuti nada ataw adi suti aban niya nakakapati ang kaya kitab na tigilan niyan ugay na deden yug sububay niyan taman sa di makapigu na sa Umar radhiyallahu anhu na miya kaayong bukag mati na mipigus kanyan na oryan niya na biyatiyan din sa surat nagyuto sa surat utaha na mipuns kanyan sa puunan sang kutwa sura na miya salin sa kanyan din ang manusia kagi kasagadan yan ang kaya ayat innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri mata na tigwallahu ta'ala sakan man su Allah sakan su Allah subhanahu wa ta'ala da at Tuhan na salakaw rakan na tigwallah na simba akong kaagop pamayan dengan kasus sambaya nga pananadamrakan na tigwallah na pitiro yan unut tiya kuniwat tigiyan ako Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sukyan na ganyan ruwa Khabbab na luminiw na pitiro yan hayat tigiyan Umar mapiat tigiyan na tutulas irka kagayat tigiyan na kagabinan si iko Khamis na sunabi sallallahu alaihi wasallam na umat tigiyan na piyangan niyan si iko Allah piyangan niyan si iko Allah ya Allah begrangkat tigiyan su Islam sa kapag Islam o isa kudwa Umar so Umar at tigiyan na gusto Amr Abu Jahl sad na tigiyan sa kabaya kakira na dua ang mararani aso panganin niya na tigiw Khabbab na tiyarima asakay miya guntong amya kasulad sa ito Islam na sa Umar radiyallahu anhu na sumiyudan ako Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumiyulad ko Islam ko kapipita ko walungan a Jumaat na sukiya suldo Umar radiyallahu anhu ko Islam na masakita kaya gadamon o mga mga pamarateya da mga paratian yan ugid na sa mga Muslim na tanto sirampan amay to ibilangan na sulangwan o tao kuingad na langkiran sumusupak na sa mga kafir na tiyakapiran din so panamariran sa kapulang o mga Muslim agusukit tapla ko Islam na so kinitapikiran Umar radiyallahu anhu na sa mga Muslim na miyakapunsiran din sumbayang sa Masjidil Haram na so Abdullah bin Mas'ud na pitiro iyan so at tigyan so kiyasulad ko Islam Umar radiyallahu anhu na mala at tabano Islam na sukyat tugalin niyan sa Madina na malaap panabang na usukyabaloy niyan a khalifa na malauntong o mga Muslim. Sudnat tigyan so kiyasul ko Islam Umar na mala at tigyan ang taban ay ni pakataban o Islam na suwatigin so kiyatugalin yan si isa Madina na malaatigin na panabang na gusto kiyabaloy niyan a khalifa dato mga Muslim o kiyabaloy niyan a khalifa na malaatigin na untong o mga Muslim na sabapro mga luksakan na mga pagarekan si ikwagama wallah na tunganay ko mala a panaguntaman miyosar o mga sahaba radiyallahu ta'ala anhum. So Umar radiyallahu anhu ay isa din na kudi ka kalaka si ikom masanian ko daniyang panakapag-Islam na tunganay ko mala amya praradian gunia sumulad si kanyan si iko Islam nagitumambuy sabab
apo pengenin tano si iku Allah aso mga pagaritano so mga kilala tano mga ginawa itano aday ram panamatuon suagama dasiram panapagagama sa taroto pakapagagama na taufikan siran wallah sabanian siran deneng guna na uwas ikuti tulalan aginan suagama tano agama Islam na pengenin tano si iku Allah madakala ko mga pagaritano udi na sudin sukadenden atau ku dunia na taufikan siran wallahu taala amatuuniran so titu agama aginan suagama agama wallah subhanahu wa taala apias itanubu mataman insyaallah taala na pasumpatan tanubu si iko pupumakatunduga oras so kapupunutulatan ko sabad ko mga tutulan ko mga sahaba radhiyallahu